Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola joela su la bon bawenge di mala olanga o kalata Yona. Yona epasau ya boso mwemba mlonde miba nde na di malangamo esele biso di longe mwenge mwa tete loti na same Arabi na poinde o nyotele o wana. Arabi na poinde o nyotele wana dima boponje mbawa na ouponde na Yehova loloba bebo lobongo bembong ndemba nasi mabwa waison kama na poi juwele wange yalunge na mabule ya nende na sangwa lunge sunyo telemba esuka ndemba nasi mabwa waison kama komam na poi juwele wange yalunge na mabule ya nende na sangwa lunge sunyo telemba esuka. E Ahabi nyotelemba esuka doilongo ne yalango babo momene badonga memba odina la Yesu Kristo. Amen. Yona epasa boso mwemba mlonde mba otenetila bena teme wale o Ninive mumundi mundene otope bwambu tengene mo ebanja bobe bwao bopoi na tena oboso bwam. Amen. Bona tete na bona yeye mun museya mwene museya mwena Yona akusino ata akolongone doila tete ngantomo ngantomo amuna yenga obina ponda nyena osakino na omalatomba o eboda dubise okusinde bebeli na tete nututele wana oteme e ndedi nteme oteme no oponda ngo nyambo nsamwa dubse itala teme talanga me mbengeli po o nyola ngeli yese mine midio mese mbende nga umse nga dibao teme tete akwalisa ne pete owa na oteme akwalisa ne temba na teme na bila bende na teme botia ponda pe na kasino oteme na bodimba mo mene na mo na nga mene nde oteme ni ka mo na mo nde jitala su abandolo to na odinala Christian di benno jende bojaja to epo eso nde biso na di teme ja teme nde onyola yene be mambo ma pepe nde tete atutele nde owan Yona na ateme onyola bose bolo abonsa nomo papa loba ombote wa tatan akwalisane wa omende jemba doila woye ombote wa tatan amende bomane na oteme ombote wa tatan amende jemba na we olondo lena anedi no wae nongoni kamwenya amuna tete amuna yeye loba longo mona oteme onome oteme onyola yalao oteme onyola dinalao oteme onyola doilao onome onyola edubao nga ombo angonde teme onyola eduba loba nga omwemba mwa loba nde teme onyola eduba loba nga omango ye bolo nde teme onyola eduba loba. Di ntɛ́mɛ á matútɛlɛnɔ́ owa, dí ɓɛ̂n ndé janda ná ó pétisɛ mɔ́, sé tɔ wa mɔ́ mɛ́nɛ́. Ó pétisɛ ɓeɓoló ɓáō, sé tɔ ɓeɓoló ɓɔ́ŋgɔ̄. Ó pétisɛ musɛ̂ŋ mwáō, sé tɔ musɛ̂ŋ mɔ́ŋgɔ. Mɔ́ mɛ́nɛ́ á namsɛ matôy mɔ́ŋgɔ, á namsɛ pɛ́ muléma mɔ́ŋgɔ. Ó dina lá Yésu Kristo saŋgó. Amen. Tete na bwande onyongi baise wa mlakisana. Nyana na si teme kana e mapulano omudio na ebete onyola eyalango. Na si teme kana e matengene no omudio na ebete onyola doilongo. Tata ntso asango na masosmende wa odinala Yesu Kristo na wa beyemba o tete na ndedango na na wele pete teme. Nde na teme naali na dangwe onyola eduba dinala munango Kristo Yesu sango. Ya tete wongwane mukusa na munanyuwe na bateme. Ongwane mamboa masu mami na mama ewa na mawele oteme. Ongwane mwemba mongo mwena mutimbi ko o miso maponda lambo di pepe ongwane mo na muwele teme. Tete muwele teme. Ate muwele teme. Odinala Yesu Kristo sango. Ndedango momene ekomeye omonya bana bongo. Wo se teme labu na londo labu odinala tete na nandi msangi. Amen.